Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Amene munaona update yatu mamawa. News imene yabwera panopa sitingakudabwitseni. Completely singakudabwitseni. Koma amene simunaonere itakudabwitsani. Kwa amene munaona zina, mukhala confused, mukhala lost. Okay? Kama kwa amene munaona update yokuza ndi zokuza ndi ma negotiations za ku Pakistan, foreign minister wa ku Iran kupita ku Pakistan, mina manila Trump, mene amanila anthu ena, you be confused, mukhala confused, you be lost, mutayika kwambiri. Koma kwa amene tinaonera completely nkhani mukangoyo mene wanimvera mumva zanzire amwene nkhani amakamba yero ndi mene like chiyo so kuoneka clear with black and white, it's black, it's white. Okay, so headlines mazulano news zikuti bwanji aliyense Al Jazeera ka kuti Fox nkhani ndionena kuti a Trump akuti akhansula ulendo wa Kushna ndi Steve Witikofe amene kuti apite kuchani ku Pakistan akakambirane ndi dziko la Iran. Hi, Aisha. So major shakeup to the negotiations that we did expect to see take place today. And this once again shows how delicate these negotiations are, despite the broad international efforts to get everyone to the table at the last hour. Just like this morning, everything can simply fall through. So what we did expect to see, we were waiting to see Steve Witikofe and Kushna, the U.S. envoys, were going to be leading that delegation today in Pakistan. President Donald Trump, as you mentioned, just telling Fox News' Aisha Hasni today that he has canceled that trip. It comes amid the news that Iran's foreign minister has already left Pakistan. President Trump once again saying that there's no point sending them on an 18-hour flight and that Iran can call at any time. You understand? Okay? Shall we? So, akhansula why? Chifukwa chimene akhansula chifukwa chani? Chifukwa yena kuti Abbas Arakachiyo anafika ku Pakistan. Atafika ku Pakistan wanyamuka wapita ku Oman. So a Trump anakuti sangataye nthawi. Okay? Akuti sangataye nthawi anthu auluke kuchoka ku America kupita ku Pakistan for 18 hours apita mene kuchako for nothing. Sangapange zimenezo. Okay? Ndi akuti mukatifuna akatifuna atipeza atimbira phone. A Trump atero. Chabwino. So news hii ikugwirizana ndi itiyo. News imene breaking news imene hii ikugwirizana ndi imene anapereka achina America ndi Israeli kapena ikugwirizana ndi imene ikichoka ku Iran. Timvana bwino. Okay. Mwina amene sitikumvetsa bwino nkhani inakhala yonchi. Tiyambe ndi dzulo. Dzulo tinaona news all over internet. Okay? News achina Mossad, achina Trump akulengeza. Hey, basi Irani panopa desperate basi yango gonja yazipeleka ikufuna uzokambeana mukuti pakadali panopa Abbas Arakachi akupita ku Pakistan ndi ifeso tutumiza it's fine tutumiza Steve Witikofe komanso Kushna apita ku Pakistan akakambeane zokuza ndi za nuclear ndi zina. Okay. Dzulo limene andiso tinapereka asopano tinanena kuti tidikira kaye Irani kuti nayonso ayankholeso kuti chachitika njani. So lero mama pa inapereka news kuti no akala ku simene amene na Trump mucha simene amene na news na Mossad muchiya. Koma no chilungamo cha nkhani pano chenena kuti Irani ikupita ku Pakistan for bilateral talks. Mkambirano wapakati pa anthu awiri timapanga so breakdown niso chizungu chimenecho mama right pakati pa Iran ndi Pakistan for Abbas Arakachi amakamba zoti ife maneba zathu ma allies athu amene
maneba zathu namene ali ofunikirira kwambiri kuti kambena uzula ndizena mezi ndizikuyendera dziko likuyendera. So amanena kuti akachoka kumeneko apita ku Oman, akachoka ku Oman apita kuchani, apita ku Russia. Ndimene yankhulira to sana kambeko zokhuzana ndi kupita ku Pakistan kukambana ndi ma Americans ka Steve Witikofe, sana kambeko zimene zozo. News imene inali ya fake, news ya boza imene ujena Trump ndi nzawo anaipeka ndi kuika pa social media anthu kumatsatira. So tachitika njani? Anthu aja konzeka ndithu nkumalengeza kuti pa Saturday ya akhala kuti akhala kupita koko, akhala kupita kwafika kumene koko chabwino. So apa chachitika apa ntchino kuti yani basi atakachi ndi anzake anafika nthu Pakistan kucha, atakhala maoji na mawazi awo ananyamuka basi kumapita mmene iwo ananenera. So awa supano ananama anamiza dziko kwambiri adzulo. That's why my statement azingu sintha kuyaluka sokwena ndikuti kenako hayi basi takhansula ndo ifeyo sitingapita mene kucho for nothing, basi akatifuna ati mpita foni. Koma akuti nkhani kuza ndi zokhuza ndi nkhondo zili bwanji, iwo wanena kuti nkhani kuza ndi nkhondo kuti ayiyambeso akuti sauganizako zimene zonso. Koma akuti blockade ija ikhalabedi konkucha fo iwo akhulupirira kuti blockade ijayo akuti anthu aku Iran kwafinya kwambiri akhulupirira choncho ma Americans, pamene Iran kuti no it's fine, munthu okhala kumakongwa m'madzi mmene mukhala. You understand? So basi atakachinda zakanya mukapita komani mmene iwo ananenera ma Americans basi takhansula. Okay, ndofuna muvere point ina imene ikupanga mislead anthu ngale kwasokoneza wanthu. News Fox News polengeza kuti sitikudziwa chachitika nchani, sitikudziwa chachitika nchani kuti basi atakachi anyamuka apite kwina ma negotiations asanachitike. Chachitika nchani chifukwa iye anabwera ku Pakistan for negotiations. Americans. The Iranian delegation arrived in Pakistan yesterday for these negotiations, and Iran's foreign minister released a statement following his meeting with Pakistan's head of armed forces, saying that the two discussed various views and considerations on ending the war. But again, right now, a lot of questions with this breaking news that, again, the foreign minister has now left Pakistan, putting in jeopardy the potential talks that we were expecting to see today. The question is, who told you? Anaguza ndani? Who said so? Anatelo ndani kuti akubwera kuzakabera ku Pakistan, akubwera zakabera nkhani kuza ndi negotiations. Anatelo ndani? That's the question. You understand? Anatelo ndani? Sosi yake reference yandu yani wakuza nizimeze ndani? Trump ndiwodwala. Trump sizimayenda mutu muja msamamvire Trump. Anthu akuyana anasiya kuntengera Trump kalikali. Modiwo ndithu anakonzeka ndithu kuti anyamuke. Iran sinakambe kuzokuza nizokambira ma negotiations. Iwo mapitula zinthu zawo. Ndi anyamuka apita. You understand? And this guy is like, if basta cancellation, come on, sitting here for nothing. Come on, guys. Yeah, I think about doing that no remotes, yeah? Doing that remotes. So, guys, can the menu doing the menu what's over? Yeah. Ndugu na guess anga wana mizi niso. Bangane magurumran. Doing the menu baba subano. Abasa anakachwa vita kwa Omani. Awa abugirira. Basi takhansula basi. Sana bweso ndi chancha ajitokuza mtu wina amene wauza kuti mwakuti. Aita manyazi, maboza achuluka achita manyazi. Utenga umene wangu pereka moti pa Fox News ango uwerenga basi. Mena pangira muchomona kali. You understand? Manyazi maboza zengu maboza kumango sanja na maboza kumango sanja. So guys,
Thank you so much. Malawian cameras.